lamsogo haino hai Tripuri khorango. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok norok chini Tripuri khorangni mangpili bwskango norok nugwino tongo justice sanlaimani mangpili. Tini Tripuri khorang mangpili nai tongnai takhuk tei bukhurokni bwskango kaisa kok sana muitu mano, abo khe sabo saka chini Tiprasa yongla ser kaya hwnwi, sabo saka o kokno tini Tripuri khorang kaisa kok swngna muchungo. Salsa chini Tiprasarok uneducated tongmanino, phiya tabukni chini chwrairok belaino educated wngwi thangkha. Tabukni hai mol digital India ni chirikmung chiriklai tongo. A jagao chini Tiprasarok jotoni sai Hindi bai hwno jamke digital bai choba khlailai tongo. Ahai diba khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok. Aboni bagwi chikon chikon mangpili huijakrok chini Tripuri khorang wngthung eba chini Tripuri dophani joto news channel o abo thangwi pisarjago. Aboni bisingtwino chini Tripuri dophani lukurok chwng jotono saimanwi thango. February 17, 2020 siminya. Oboni sai swkang kwbangmano gilama lukurokno a canteen o chini borokrok thwngjakmani koksilchamung tongmani. Phiyaba 17 February 2020 ni simi khe chini takhuk Chandan Singh Molsom bai Jonathan Molsom ni patimung twi hinkhe chini Tiprasarok mokol sisana chengkha. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok norok chini Tripuri khorangni mangpilio norok nugwi tongo. Takhuk Chandan Singh Molsom bai Jonathan Molsom a salo sikok hwnwi bujakmani mangpilino twiwi tabuk Gondasorao hohom dodom khe a bunairokno romnani bagwi, justice rwnani bagwi chirik laiwi hohom dodom khlaiwi norok rally rok nukkhna, abono chini Tiprasani thansani mari. Tamo hwn khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok. Phiya Tripuri khorangni wngwi kaisa kokmung kwcharna muchungmani khe obono siminya chwng mol brum brumno chini dophani bagwi chwng opti hai khlaiwi chwng chirik lainani nango. Tamo Riyang, tamo Tripura, tamo Molsom, tamo Kaipeng, tamo Dorlo, joto chini Tripuri dopha, Poncho Tripuri dophani je dopha tongnairok je kunu borok phano tokma kosomni bwsarok bai kaprajakha hwnkhe chwng khorang thansa khe baksa khlaiwi chini dophani lukurokni bagwi chwng kok chirikna nango. Obono chini Tripuri dophani phan. Chwng tamoni bagwi norok chini Tripuri khorangni mangpilio norok nugwino tongkha. Chini takhuk khoroknwi bujakmani no rwgwi rally khlaiwi chirik laimani, justice rwnani bagwi chirik laimani, obo tamo yongla ser kayani kok de ba? Khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok, obono chini chwng yongla ser kaya hwnmani abo ya. Chwng tabuk chwng khasikha, chwng tabuk sikha. Aboni bagwi opti hai jephru phano wngthung, chwng opti hai kheno movement rwna nango. Tei belai belai kheno hambai yapharo Gonda twisani chini Tiprasa dophani lukurok opti hai rokno buini sai swkang norok mokol kiyok rwgwi Tripuri dophani lukurokno phunuk rwgwi sisana bagwi norok opti hai khe yapri semano twiwi Tripuri khorang norokno salute yapharo. Hinkhe phaidi khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok, chwng chini takhukrok Gonda twisani lukurok tamo hwnwi borokni sanmungrok tei borokni uansukmungrok chwng chini Tripuri khorangni mangpili ni bisingtwi khlaiwi chwng nainai laianw. Molsom Youth Association ni President, Cluster President, goto 17 2 mas 2020 ইং তারিখে চন্দ্র সিং মলসম তার উপর নির্মমভাবে আকর্ষণ, তাদেরকে মলসম যুব সংগঠন বিরোধিতা করেছি। GB hospital canteen মালিক সহ তাদের সহযোগিতা, তাদেরকে অবিলম্বে পুলিশ প্রশাসন গ্রেপ্তার করার জন্য অনুরোধ করেছি এবং তাদের আমাদের ত্রিপুরাসা বাজার যাওয়ার পথে, স্কুল যাওয়ার পথে, অফিস যাওয়ার পথে গ্রেপ্তার করার জন্য আমি অনুরোধ করেছি। তাই আমরা মলসম আয় ত্রিপুরাসা সাথে অধিকার রক্ষা করতে হবে। ত্রিপুরাসা শান্তি সম্প্রীতি আমাদের রাজ্যে আমাদের দেশ শান্তি প্রতিষ্ঠা করা হোক, তাই ব্যক্তিগণকে গ্রেপ্তার করা হোক, শান্তি উপভুক্ত শান্তি প্রদান করা হোক। ধন্যবাদ। আচ্ছা। না। আপনার কি সামনে কি কোনো কেস দেওয়ার উপভোগ কি নিয়েছে? এখন, হ্যাঁ। আপনার কি কেসটা কোথায় করবেন? কি গন্ডাছড়াতে না কি জিবিতে? জিবিতে। এটি কবে যাবেন? এটা, এর জন্য যদি গ্রেপ্তার না করা হয়, এরপরে আমরা চেষ্টা করব, মানে কেস দিওয়ানের আমরা প্রস্তুত। To chwng tini ekta khatumani rally khlaikha. Tei khatumani rally wngkha ei karone je thangnai 17 February chini Gondasorani Tribagyo parani duijon Molsom takhuk, Chandra Singh Molsom bai bini bwsala Jonathan Molsom, borok khochangnwi GB o sak hamya naini thangjakmani boni family ni bagwi, kintu bo sak hamya naijakmani pore bo GB ni canteen o mai chanwi thangkha. Lai mai chamani somoio bo mai mui bikha, kintu bono mai mui rwliya. Erpore bono bo kisu swngkha canteen malikno je chwngno twmani mai mui rwya. Lai erpore o kok bai bo ugro wngwi thangkha ebong bo khochangnwino sikok swnamwi bono bukha. Ebong obo sompurno ojuktik ebong beaini, jara o ghotonango jukto, sei canteen ebo canteen ni malik, bono oti sottor greptar khaini wngthok, FIR khlaikha, FIR khlaimani pore bono tabuk porjonto kuno greptar wngya kho, kintu bono obilombe greptar ma khainai. Chwng bono naio, jodi greptar wngya hwnkha khlai, chwng halok hoite aro imon naikhai arbo chwng brihottoro andolon soba chwng khainani bagwi ready. GB o canteen o chwng bujakmani khe omo hai se chwng go aro ani bwrwi sikisa wngna, sikisa ni bagwi chwng thangmani. Chwng 13 tarik ni simi 17 tarik jora chwng aro tongnai nai, 17 tarik khai chwng suti manwi nai, nogo phiroknai hinwi chwng chonglaimani. Aphuru thik 1ta ni time o ani chwrai tei ani bwrwi borok chwng tinjona khe chwng mai chalai phuru canteen o. Chwng mai cha phuru first te canteen o khai to chwng swkang baira canteen o rang riwi se mai ma chao. Mai chamani aro ek bati ek bati khai rikha. Ek bati ribai nai chwng chabai kha. Mai sanmani mai manliya, mui sanmani mui manliya. Hinkhe sanai bo tai manliya, hinkhe bai chwng bacha sinai hinwi nogo thanglai sinai, nogo kaham khai chalai sinai hinwi chwng ang ko aroni nokhoi nai. Chwng aphuru no chwng aroni nokho kha matro no chwng ani chwrai bai ang ani bwrwi no kisa yago romwi nai, ang kisa sawi nai, aste aste himlaiwi ani chwrai swkang swkang thangwi nai bono torko bitor khlai nai, bono homki khlai nai, bono daka daki khlai nai, bono akoi nai, bono yak tisawi, bono buprak saprak khlai. Aro aboni twi no ki thana kuno FIR khlaikha? FIR khlaikha. FIR khlaikha, FIR khlaimani bo samung no wngliya. Tei case khlaima bo, case bo wngliya. No case remand boro ri? Chwng bo GB ni, omo GB ni PS o. Abo PS ni borok nono tam saka? PS ni borok rok khai sao, swkang swkang khai bumung siya tang ya, bahai khai norok ba case rinai hinwi sai tongo. Khe tabo norok je tabo obo je no justice ni bisingo no tam nai tabo. Bono o canteen ni malik no bo khainai ba, bini no, bini canteen o se gotna ma ba, ang khai bono se ma rom. Bo go jelo chop lang thung hinwi ang khai bono case ma khlaio. Khlaijak thung hinwi ang khai bo lukurokno ang request khlaio, ang koimung maya pharo. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe dakti no subscribe khlai di, joto se swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tola o norok nugo yagra phaising subscribe hinwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, joto ni sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.